Инечинь валдо читнестэ коень коряс вастыть инжеть, содавтыть раськетнень, ялгатнень, явить кеняркс масторонть марто ды нама, а эряви стувтнемс. Инечи марто поздоровонь сех вадря арсематне сеть, конат молить седейстэ. Покшчинь тешкстамонь лувсо вастовома ютась Чаунзаньбуень Комсомольскоень омбоце номер школасо. Весемеденть ёвтни Елена Полшкова. Инечинь таргосто Комсомольскоень омбоце номер школасо ютась Христосонь валдо вельмевтемантень алтазь покшчи. Коень коряс эрьгелемачис тердтнить инжеть, секскак школань покшнупалесь пешксе сыцятнеде. Ютксост Чаунзаньбуень администрациянь, посёлкань советэнь важодицят, искусствань школань тонавтницят, Чаунзаньбуесэ од ломантнень духовно-нравственной трямонь коряс координациянь советс совицят. Этот праздник помогает нам еще раз почувствовать, что такое милосердие, что такое добро. Дорогие друзья, я всем желаю вам и вашим близким мира, добра и, конечно же, всех земных и душевных благ. Гитарасо, домрасо седямо, паронь кандыця киштемат, инечинь морот, весе те кандсь покш кеняркс пурнавозтненень ды покшчинь анокстыцятненень. Мы цветочки из райского сада, все мы разные, целый букет. В Пасху всем мы спешим поклониться, принести наш душистый привет. Распустили реснички, шауни сестрички, ромашки, хохотушки, веселые подружки. Славят чудо из чудес, Иисус Христос воскрес! Инечи марто лембе валт пурнавозтненень ёвтась Чаунзаньбуень благочинноесь Виталий Кузякин протоиереесь. И дай Бог, чтобы в детских сердцах всегда была любовь. Мы, взрослые, должны вот к этому усилия прилагать, возжигать их своей добротой, чтобы действительно Христос воскрес во всех сердцах. Христос воскресе! Воистине воскресе! Я вижу, сударыня, что в нашем лесу не хватает педагогов. Да, и особенно для воспитания дошкольников. Если вы не против, со светлой седмицы я открываю на центральной поляне детский сад и буду с большим терпением воспитывать ваших малышей. Мы не против, мы не против. Христос воскрес! Воистину воскрес! Вы простите меня, Йог, я был немилосерден к вам. Вот, возьмите, это все мои сбережения. Здесь не только мне, но и другим нуждающим хватит. Спасибо большое. Школань тонавтницятне инжетненень невтизь музыкань ды киштемань номертнэнь, сценастонть гайгсть валморот, морот, невтезель театрань путовкс. Школань ветеце классонь тонавтницятне анокстызь кенярксов спектаклянть, косо эйкакштне содавтовсть инечинь койтнень марто. Комсомольскоень искусствань эйкакшонь школань трявкстнэ невтизь эрзянь киштеманть. Инечинть марто сюлмазь мероприятиятне те школасонть кармасть паро коекс ды поладовить седе товгак. Елена Полшкова, Кулят.